May binaril ako dito eh. Ito. Makulit eh. Makulit na si Idolo. Idolo. Pinatek ko eh. Tagal. Gawa na tayo tas. Eh, ayaw ng red. Kainis. Ayaw. Green na nga lang. Ayun. Ah, ganun pala. Yung red. Ayan yung blue. Pink naman. Wait, ayaw. Ayun. Ayan. Tayo sa abila. Dito tayo. Ayan. Doon na lang pala. Kunin natin yung bala. Huli natin. Nakita tao dun. Eh, wala ata. Eh, barilin natin. Yun. Tayo. Bumakas ka. Hindi, babarilin kita. Hala. Ayaw. Impostor. Thanks for watching and like and subscribe.